Biyassa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang kamu laung niya di' magkahagad, basahan niyu in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة وهم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, فلما نسوا ما ذكروا به. Ha waktu man kalupahan nila, kalupahan nila in pardaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, nagmaksiyat na sadja sila. فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Ukarun namu' na kanila in katan pagdaya. Katan pag-enjoy, ukarun namu' na, laung sin Allah. حتى إذا فرحوا بما أوتوا. Sambil apabila sila amu in kuhan na. Magkukuyag na sila, laung niya, mataud na sin natu'. حتى إذا فرحوا بما أوتوا. Bang sila makuug na, laung sin Allah, أخذناهم بغتة. Jallatun namu' sila magtuy makaminsan, فقطع دابر القوم, malapnas sila katan, makubul in amu in hikakubul, in amu in kasaddapan nila. أخذناهم بغتة وهم مبلسون فقطع دابر القوم. Nabugtu' na, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, in kaanyayahan sin manusiya', amu in nagkasaddapan, ha wayruun nagtaat pa Allah, والحمد لله رب العالمين. Iban nagsukur in Allah subhanahu wa ta'ala pa baran niya. Ini bukun sukur dayn kāku', dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala, والحمد لله رب العالمين. Maksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayruun makalappas dayn ha maksiyat bang bukun, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا ينزل بلاء أي بلاء إلا بمعصية، ولا يرفع بلاء أي بلاء إلا بتوبة. In solution, bang kitaniyu mabaya' dumayaw in kahalan, laung sin manga ulama, duwa parakala'. Hikaisa niya, subay da kitaniyu magbalik pa pakahinang, amu in kakahinang sin manga kanabihan natu'. Pa duty sin kanabihan natu'. Amu in pagtawagun الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Subay da jumatu, amu in dumaak kita pa kahinangan marayaw, pahinang marayaw, iban langun ta in tau nagmamaksiyat. لا يجوز أبدا, di' makajari. Lumabay kaw makakita' kaw maksiyat, aturun mu sadja, wayruun misan amu in, wayruun misan majugjug kaymu. Di' kaw misan makapatuntul. Di' makajari in maumaas ha lawm sin bay. Kakitaan niya in maksiyat samata-mata duun ha bay niya, di' siya misan makapatuntul. Di' manjari kakitaan niya in anak niya yaun natutug salatul fajr, sambahayang fajr, di' niya misan mapukaw. Gam mayan in kamaumaasan bihaun tabiya', bang kakitaan in anak natutug, sumambahayang fajr, iban tabunan niya pa in anak niya. Bat laung niya di' haggutum. La ilaha illallah. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha hadith riwayat sin Imam Bukhari wa Muslim, baytaan kita sin ubat. Dayn ha hadith sin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فمن لم يستطع فبلسانه، ومن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in makakita' kaniyu maksiyat, subay niya langun sin lima niya bang niya kagausan. Bang di' niya kagausan misan dila' niya, baytaan niya, nasihatan niya. Bang di' niya kagausan misan da kuman pangatayan niya amun di' magrida. Subay biya' yadtu in hantang sin manusiya' bang kitaniyu mabaya' da amu in magkasannyangan di ha dunya. Bang kitaniyu mabaya' da malappas dayn ha api narka' sin Allah. Sa' tumtumun ta. In pag-amr bil ma'ruf, In pagpatumtum, iban paglang ha amu in maksiyat sin Allah, awn aturan niya. Bukun laung mu sawkat na isab laung ta ha lawm sin pangatayan mu. Amu in malisu' kaw hambuuk maksiyat, magtuy mu siya kaslahan, di'. Awn isab aturan niya. Laung sin Imam Ibnul Qayyim, aturan sin paglang, pagpupu' ha maksiyat, laung sin Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, bichara landu' in lingkat niya. Laung sin Imam Ibnul Qayyim, إن النبي صلى الله عليه وسلم شرع لأمته إيجاب إنكار المنكر ليحصل بذلك المعروف ما يحبه الله ورسوله. فإن كان إنكار المنكر يستلزم ما هو أنكر من المنكر، فهو أمر بمنكر وسعي في معصية الله ورسوله. Laung sin Rasul, laung sin Imam Ibnul Qayyim, bang kaw mabaya' dumaak pa hinang marayaw, subay in hiraak mu hinang marayaw. Bang kaw mabaya' lumang dayn ha hinang mangi', in hipanglang mu hinang marayaw, bukun hinang mangi'. Laung sin Imam Ibnul Qayyim, apabila kaw amu in lumang pa hambuuk maksiyat, sa' pagtali' mu, bang kaw lumang hambuuk maksiyat yaun, gam mayan magduruhun in problem. Laung sin Imam Ibnul Qayyim, فهو أمر بالمنكر. In hinang mu yadtu, mungkar. Hinang mangi' da isab. Manglang kaw ha hinang maksiyat, subay mu siya mahaun dayn ha maksiyat, bukun ganapan mu in problema. Pila sadja in manusiya' dayn kātu'niyu, kiyasakupan natu'. Mabaya' manglang, full blast hidayat laung sin manga sila amu in magbabahasa. Pag-uwi' pa bay, magtuy kaya in TV ampa hiyulug. Maksiyat sa laung in TV yan. Na pagput sin ina', piyaguwa' siya dayn ha bay, nagkalu katan, wayruun na in silatul arham, nalawa' na in parsugpatan. هذا لا يجوز. Di' makajari yan. Damikkiyan, awn diyungug ku kissa bukun di ha Sambuwangan. Dayn ha manga manusiya' nagdara sin amu in agama Islam. Siyulak niya magtuy in tau ha lawm sin masjid. Iyan niya di' san manjari biya' han. Maksiyat san pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tau yadtu nagtatasbih-tasbih ha lawm sin masjid. Hawpu' ta sambil sin nagkalu. Sambil laung sin tau yadtu. Mayta' laung niya unu in dalil sin hinang mu yan makajari. Laung sin amu in nagjijikir-jikir, namamassa Qur'an, sa'bu in lihal duun ha lima niya, tiyambul in lihal, ampa piyamukpuk pa ū niya, amu yan laung in dalil ku. Kahuy amu in kahuy jati. Yari laung niya in dalil ku. Nakiyabutan siya hospital. Na di' manjari biya' yadtu. Mabaya' kita lumang, ha supaya jumatu in karidaan sin Allah, bukun kita amu in lumang hikaganap gam mayan sin amu in musiba taniyu. Biya' sin dayn di kātu'niyu. Di' tuud magrida. Subay tuud maagad in kaniya, maksiyat laung niya. Subay maagad in kāku'. Langun in manga parakala' laung ta biya' han. Rumuku', sumujud, paunahun laung niya in tuhud, ampa laung niya in lima. Di' tuud mabaya', subay kaniya in maagad. Na magkalu, na in jumatu kaniya, paguwaun na siya dayn ha lawm sin kawman, wayruun na mabaya' kaniya. Sambil siya iyanun hinang na kaw masjid, dugaing. Di' kita mabaya' mabiya' han. Kabayaan ta, sumampay kita pa maksud amu in mapinda ta in maksiyat. Amu yadtu in aim taniyu, amu in mapinda taniyu in maksiyat. Na amu in panagnaan solution, bang kitaniyu mabaya' magpinda sin maksiyat. Bang kitaniyu mabaya' dumayaw in kabuhianan natu' di ha dunya. Hikaruwa niya, solution sin amu in kahalan nasabbut ku, subay da kitaniyu magbalik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay kitaniyu magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tiyap-tiyap siyulakan dayn kātu', diyungug natu' na bang unu in bakas ngi' sin maksiyat. Di' pa kitaniyu magtawbat. In Allah Subhanahu wa Ta'ala malugay na in pagtagad niya kātu'niyu bang kunu kitaniyu magtawbat. Sambil nasabbut ha hadithun sahih, In Allah subhanahu wa ta'ala, laung sin Rasulullah, إن الله ينزل إلى السماء الدنيا في كل ليلة، وذلك حين ينقضي ثلث الليل، فيقول: يا ابن آدم، أنا الملك، من يدعوني فأستجيب له، من يستغفرني فأغفر له. Sambil laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha pagtawaran kātu'niyu sin Allah subhanahu wa ta'ala, atas siya lumaug dayn ha taas langit, mari kātu'niyu. Lumaug in Allah subhanahu wa ta'ala dum-dum mari pa babaw bumi. Mayta'? Manglag siya bang hisiyu in manusiya' magtawbat kaniya. Manglag in Allah subhanahu wa ta'ala bang hisiyu in manusiya' dumuwaa kaniya. Ampa imiyan in Allah, أنا الملك, aku in taggaus. من يدعوني فأستجيب له. Hisiyu in dumuwaa kāku' ha waktu ini hirihil ku kaniya. من يستغفرني فأغفر له. Hisiyu in mangayu' kāku' kaampunan, ampunun ku siya. Dum-dum in Allah subhanahu wa ta'ala pagtawaran kātu'. Sambil nasabbut pa sin Rasulullah, ha hadith riwayat sin Imam Muslim dayn ha hadith Abi Hurairah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. In Allah subhanahu wa ta'ala, laung sin Rasulullah, buklarun niya in lima niya sin maynaat, ha supaya makapagtawbat in nagpakahinang dusa sin dum. Damikkiyan buklarun niya in lima niya sin dum, ha supaya makapagtawbat kaniya in nagpakahinang sin maynaat. Ay bima'na in Allah subhanahu wa ta'ala, 24 hours in siya, open siya pagtawbatan. حتى تطلع الشمس من مغربها, sambil sadja amu in timindug in adlaw kiyamat, masi-masi bihan in kahalan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw kaw imiyan laung mu biya' yan, maray laung mu di' na aku ampunun sin Allah. Mataud na tuud dusa ku. Kiyalabayan ku na in katan. Ayaw kaw imiyan biya' yan. Bat biyaytaan kita sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha hadithul qudsi, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala kātu'niyu amu in nakalandu' na in dusa niya. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, يا ابن آدم، يا ابن آدم، إنك ما رجوتني ودعوتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. Ya kaw anak apu' Adam, bang sadja kaw nangayu' kāku' kaampunan, bang sadja iyangkat mu in lima mu, ya kaw anak apu' Adam, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. Tartantu tuud ampunun ku kaymu in manga dusa nahinang mu, di' na aku maglingi bang unu in nahinang mu. يا ابن آدم. Baytaan na isab kitaniyu sin Allah. يا ابن آدم، لو أن ذنوبك بلغت عنان السماء. Bang sawpama ya kaw anak apu' Adam in dusa mu simampay na siya pa taas langit. Siya magpakahinang dusa, sumampay pa taas langit. Sa' bang kaw makahinang dusa, biya' na siya laggu' langit. ثم استغفرتني, ampa kaw nangayu' kāku' kaampunan. Unu ya Allah, غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. Tartantu tuud ampunun ku kaymu in dusa mu biya' laggu' langit. Di' na aku mag-atud bang unu in laggu' niya yadtu. Di' na aku mag-atud bang unu in nahinang mu, ampunun ku na sadja kaymu. Bang sadja kaw dimuwa' kāku', bang sadja kaw nangayu' kaampunan kāku'. Ampa siyunuan na isab sin Allah subhanahu wa ta'ala, يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم جئتني لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة. Ya kaw anak apu' Adam, misan pa kaw nakahinang dusa biya' laggu' gumi. Laggu' gumi. Pag'ubus, nagtawbat kaw kāku'. Nangayu' kaw kaampunan kāku'. Wayruun kaw nagsirik kāku'. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, dihilan ta kaw kaampunan biya' da isab laggu' gumi. In pangasubu ku, unu kitaniyu magtawbat.